Nau kan ngei lo. Bawipa nih ni thar ah damnak kan pek caah hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan chungtel zong khat tut tin nan hong i pum i ṭha tuk. Christmas a nai ca lawng ah si lo kan nih cu kan fel pa ca rengreng khan si ko e. Bawipa sinah kan i lawm tuk. Kan ṭhutdan zong hi nizan kan senior le van hmun pa nih ṭha tak in an chiah e. Mino nih nan ṭhial lengmang rua keimah han ka sik zungzal tu hnu cu a tongh hrim tawng ti hna hlah seh an ti. Nan ṭhut pah zong kha na tawk kha fak tuk in mer hlah u ti zong kha ca kan duh hna. Okay, tuchun he Pastor Ṭial Hlei Mang kha CBC ah thawngṭha chim ca khan keimah nih Bible study ka van peh lai e. Amah nih ka tuah ciami zong a rak nolh ṭhan te ko lai. E, Efesa ngan pali a hme pahra tiang kha kan hnulei kha kan cawnpiak mi si. Pahlei khat kha tuchun ah chim ka duh e, hleili tiang hrawng kha ka von cover te lai. Efesa cauk hi biahmaiṭhi ka rak chim keimah nih ka rak chim lio ahcun nan i hmah thah ti lai lo caah ka nolh ṭhan lai. Efesa a ngan pakhat in a ngan pathum tiang hi vancung ah kan i tlak lo pi in zungzal nungmi Pathian fa tiah sunglawi taktak in auhmi kan sinak van fa kan sinak kong kha ṭha tein a chim i Mirang nih cun highly calling an ti i sang taktak in nangmah le keimah Lai miphun mi hmete santlai lo tiah aa ruatmi vialte hi Bawipa nih vancung ah auhmi kan sinak kong kha pakhat in pathum nih hin a chim i cuticun kan sining kha pakhat in pathum ah hin a von kan fianter i pali a von phak le cangka hi a cawnpiaknak a thlen. Pali a phak le cangka in zeidah a chim kan ti si ahcun vanfan auh nan si caah hin nannih cu pakhat le pakhat hmunkhat te rian ṭuan ṭi u, pakhat le pakhat hi fek tein i daw law, i ṭem u law, zeihmanh nih ṭhial khawh lo ding in i daw law Pathian ram kauhnak ding caah rian ṭuan u ti kha pali a von phak bak hin Efesa nih hin a cawnpiaknak a thlen. Pali a ngan pali a hme hlei khat in hlei thum chungah kan hmuhmi cu Mirang nih cun design of God Church an ti i Pathian Khrihfabu nih nan si dingmi hi hihi dawkaw si ti hi a hme hlei khat in hlei thum chungah hin a kan cawnpiak. A hme hlei li in hlei ruk kar ah a kan cawnpiakmi cu hmunkhat te rian ṭuan u. Nannih hi midang nan si lo hi. Pakhat hi orhlei ban na si i pakhat hi kehlei ban nan si. Pakhat hi mit na si i pakhat hi thluak dawkaw nan si hi. Zumtu pawl BBC Khrihfabu chungah hmunkhat te nan um tikah hin mi rinh ngah lo hi, nangmah zong hi hliah le caang dawkaw na si ve. Cucaah cun kha sai lo ti ngah lo, hmunkhat te ah thazaang nan chuah ṭi lawngah khan lu bik in ngakchia bik tiang hmunkhat te nan rian nan hngalh i nan cawlnak thawng lawnglawng in khan Khrihfabu kha a fek i Khrih pum kha a ṭhangcho i rian ṭuan khomi bu ah a cang ti kha Efesa 14 in 16 kar kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun cuti cu van fun ta ning law Efesa a ngan pali hi Khrih ah pum khat kan si i Khrih pum hi a ṭhan i sunparnak rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah a kan cawnpiakmi sunparnak rian ṭuan khomi Khrihfabu kan chuah khawhnak hnga nangmah na pumpak in na thil ti khawhnak kha Bawipa nih zei aan pek cu nangmah zong nih na hngal lo kho, keimah zong nih ka hngal lo kho. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Khrihfabu chungah member a hon kan hruai tikah hin santlaihnak ngei loin hohmanh a kan hruai lo. Zei zawn ah dah san kan tlaih ti tu kha kawl le Bawipa hal i hon chuahpi ve kha a biapi tukmi a rak si. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu hi a lianngannak langhter dingah nikum worship kong ka chim zong ka rak chim bal cang. Vawlei i Satan pennak tangah a thi hnga dingmi lei le van sermi thil vialte Bawipa nih amah sin phakpi ṭhan dingah Khrihfabu a dirh lio ah Bawipa nih a timi cu hika lung cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai i thihnak zong nih a tei kho lai lo a ti. Sermi thil vialte sualnak man thihnak i ding dingmi vialte nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Khrih khamhnak thawngṭha kha ralṭha tein a dirpitu dingah Khrihfabu he a sermi si. Cu rian cu a ṭuan khawh taktak nakhnga ding caah hin pastor te lawng rinh in Bawipa nih a hmuitinh a si lo. Zumtu vialte kha kanmah le kutcang kan sinak, ke kan sinak kha chuahpi cio i Khrih ah pumkhat kan sinak Khrihfabu pi he rian ṭuan ding a rak si. Cucaah cun Khrihfabu hi inn le lo hi a si lo i zumtu pumpak cio tu hi Bethel Baptist Church timi hi kan biakinn pi hi si loin nangmah le keimah zumhnak pakhat, hmuitinh pakhat, fialmi rian pakhat, kan thil ti khawhnak vialte chuah in lungfiang bu tein rian kan hon ṭuan tik kha Khrihfabu cu a si. Cucaah cun Pathian nih Khrihfa vialte hi zumtu vialte nih amah kan hngalh i a rian ṭuanmi ah kan i chuah dingmi hi Bawipa nih a duh bikmi a si. Amah hngalh i vancung khuakai hngah kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Amah kan hngalh i a rian ṭuanmi dirhmun ah kan phak dingmi hi Bawipa nih a duh bikmi a si. Cucaah cun Peter kuatkhatnak dal hnih caang kua ah kan hmuhmi cu nannih cu thimmi miphun siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si a ti. Muihnak chungin amah ceunak chungah aan kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si a ti. A ngan pakhat in a hme pathum tiang Bawi Efesa nih a chimmi cu nannih cu Pathian miphun a thiangmi miphun nan si, thimmi miphun nan si, misual na si nain na sual ko bu ah a thiang tiah Bawipa nih aan timi na si i na sunglawi tuk ti kha a hme pathum tiang kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw Peter nih a timi cu cuti i a thiang phun ah kawh nan si cu ṭhut ko i vancung khuakai hngahnak ding caah si loin cuti aan thimtu hna Pathian nih khuaruahhar thil vial a tuahmi vialte kha mi vialte sinah thanh chin dingah thim nan si hi a si a ti. Cucaah cun Khrihfabu kan si hi mah nih biakinn ṭhapi ngeih, mah nih inn le lo ṭhaṭha ngeih, song system ṭhaṭha ngeih i nuam taktak in biakinn chungah i pum zungzal ding hi si loin thlarau tlau tampi a kawlmi Khrihfa zumtu tampi chuah khawhnak hnga ding caah training kan i peknak hmun tu si. Cucaah cun biathlam a ngan pakhat biathlam pakhat paruk ah ti rihmi cu kannih cu a kan dawt i a thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah i mithiang te cun Bawipa nih cun a kan ti ti khi si. Pathian le a pa rian kha tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah zeite a kan ser. Siangpahrang phun a thiangmi ah thim kan si, siangpahrang phun ah ser kan si hi Pathian rian kha tlangbawi bantukin ṭuan dingah a kan ser hi a si. Baptist ti kan tlaihtleng ah pakhat a ummi cu kannih cu zumtu vialte hi tlangbawi kan si tiah a zummi kan si Baptist cu. A ruang cu zumtu vialte hi sunparnak caah rianṭuan ding Bawipa nih kawhmi kan si ti kha a fiangmi Khrihfabu kan si caah a si. Hebrew ngan pariat a hme pahra ti rihmi cu Nawlbia hi ka nawlbia kha an hngalh lai i an thinlung chungah ka nawlbia hi ka ṭial lai i keimah cu an Pathian ka si kha an hngalh lai i a ti. Annih cu ka mi ah an cang lai i ahohmanh nih an hawile kha cawnpiak zong a herh ti lai lo, Bawipa kha hngal tuah ti chimh zong a hau ti lai lo i a hme bik le ngan bik tiang nih an ka hngalh lai i a ti. Kannih Khrihfabu cu Pathian biatak kha i cawnpiak i kan thinlung chungah Bawipa biatak nung lakin cawnpiak i cu nih cun Bawipa a hngalh i amah tu nih khan amah a hngalh tiang lawng khan to si loin a hngal ve lomi hna kha hngalh lak i tuah dingah Khrihfabu hi thazaang chuah ding kan rak si. Efesa chung taktak ah kan vong kal lai i Efesa caang dal li caang 11 ah Mi kha laksawng a petu cu amah Pathian kha a si. Cheu cu lamkaltu ah ser hna, cheu cu profet ah ser hna, cheu cu thawngṭha chimtu ah ser hna, cheu cu pastor le cawnpiaktu ah ser hna. Hihi kan hmuh tikah zeidah a fiang ti ahcun amah kha ka hrilhfiah lai lo, lektalam ka van merh lai i zeidah a fiang kan ti si ahcun Bawipa nih a dawtmi thisen in a tlanhmi hna a tuurun pawl hi zohkhenhtu ding le cawnpiaktu dingah thlarau phunphun, thlarau laksawng phunphun a ngeimi hruaitu tampi zeitluk in dah Khrihfabu nih a hngalh ti kha, a herh ti kha hi Baibal in hin a hon kan cawnpiakmi si. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin minung pakhat pahnih zat lawng in a ngah lo. Zultu ṭha Pathian biatak a aupi khomi mino tampi nan chuah hau. Pathian biatak kha ralṭha te dirpi ngammi patung no tampi nan chuah hau. Huam ah aa pun phun, huam lo ah aa pum lo phun patung no nan tam chung cu kan Khrihfabu he le phiat zungzal ko lai. A ke bei lai thin kal ko lai. Caah kan thuhri nangmah pei na cat cu. Nutung pawl thlacam nan ṭhawn hau nan ti khawhmi mu. Bible nih nu pawl rian an fial ve mi hna cu nu le a nu hawi le ngakchia pawl kha Pathian bia cawnpiak seh ti si cu. Nu pawl nih nan rian hi felfai tein Laitlang i tappi nawncek i ṭaih zungzal te hna kha si lo cu ngaingai cun. Hika cun nan van ṭha nawncek tok nan luat hi. Apartment ah um i Pharesia khukka khat khat in sabadi chumh zungzal kha si lo. Oak Forest kan um lio a mei kan mei tu le tu rawk i mei ser ka auh hna an hnu cu an lung an dong an ra i Iang iang nu nih Phresia khukka bak a phur saru a chumh mi a meitlang puak rua te an zam. Meitlang salo kan ei mi si ka ti hna an ra e mei an thah e. Mi hi kan apartment hi hi bantuk rawl rit rit tlok hluk mak an chumh nak ding ca kan ser mi si lo a rawk zungzal ko lai tu hnu nan hrawh cun mah te nan remh cang lai ti. Lai nutung pawl sabati tlok hluk mak an chumh lawng khi nan rian si lo cu. Bawipa na nuhawi kha Pathian biatak cawnpiak i na fale vialte kha Pathian biatak cawnpiak ding ah dawkaw a thiangmi tiah Bawipa na an auh cu si cu. Sabati chum ding men ah i nau selaw Jesuh ti hau lai law a pam tuk cu. Acu nan mah sabati chum ding hrawng hrang i Jesuh vailam cung thi cu zaangfak in si ko lo ma. Cucaah cun zumtu hi Bawipa nih a kan kauh dih. Daithlan a ngah lo. Hi, hi, hi nih hin a langhtermi cu turun, turun vialte zohkhenh dingah zeitluk in dah thlarau le biatak a fitmi mino hruaitu patung nutung kan herh tuk ti kha hi zawn nih hin a langhtermi si. Cucaah cun keimah nih hin pumpang ka zumh ve tawnmi cu kan Khrihfabu chungtel zumtu vialte lakin hin Bawipa hrimhrim nih hruaitu ṭhaṭha a chuahter te lai i vawleicung pumpuluk ah hin thawngṭha a aupi khomi pacang ṭhaṭha he nan fale kan fale lak hin an chuak hrimhrim te lai ti ka zumh. Zeicah biatak a ṭanhmi Khrihfabu cu Bawipa nih a rianṭuantu ah ṭuanvo a pek lengmang ko hna. Biatak kha a ṭha tein nu le pa nih kan ṭanh, pastor nih kan ṭanh, zumtu vialte nih kan ṭanh sisi ahcun cu Khrihfabu a hmuitinh cu a member vialte kha zultu ṭha chuah i lamkaltu ṭha can kha si. Cucaah cun nan fale kong zong keimah cu ka lungre thei tawn lo. Phundang ka von merh a si si ahcun Khrihfabu hi thawngṭha aupitu Khrih pennak karhtertu dingah thiamnak phunphun pekmi zumtu kan hon i fonhnak hmun si kaw rian lian ngan ṭuan ding khi kan rak si. Thazaang chuahṭi i sunparnak caah kal dingmi hrimhrim kan si ti kha hi Bible nih a kan langhtermi a si. A hme 12 ah kan hmuhmi cu Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih mi vialte cu hi bantuk hi hi bantukin Khrihfa rian ṭuan awkah a timh hna a ti. E hika zawn zong ah a langhtermi cu a hmuitinh cu Pathian fale tampi chuahter i Bawipa rian ṭuan dingin mi sersiam kha Khrihfabu i kan hong i butnak hi a si. Mah ca cun phungchim thiam pawl zong nih Khrihfabu hi vancung khua kainak a si lo an kan ti lengmang mi kha a si. Member na si thawng hin cun vancung cu na kai hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa zumtu ṭha cu Khrihfabu a um hrimhrim ding si. A um lawng si loin thazaang a chuah hrimhrim ding si. Cu ti a chuahnak thawng in cun pei Bawipa nih hin rian ṭuan a timh cu. Cucaah cun kan fale pawl hi anmah pawcawmnak ca men i nung ding khi nung ding in fimthiamnak va cawn khi Bawipa nih a tinhpiakmi hna si lo. Kan Khrihfabu an um tikah hin pawcawmnak rianṭuannak ding caah Bawipa nih fimthiamnak a pek hna lai nain an fimthiamnak vialte kha Bawipa sunparnak caah hman a duhmi zumtu ṭha tampi an chuah ding tu kha Khrihfabu kan rak um hnawhchan kha a si. Cucaah cun Khrihfami hna i kan i sersiamnak ṭha bik hmun ṭha bik cu Khrihfabu a um hi si. A um hnawhchan zong hi lamkaltu ṭha tampi chuahnak ding caah lam i hruai i cawnpiak thlacam ding kha Khrihfabu a rian a si. Cucaah cun future action ah hei chim ning law kan Khrihfabu ahhin cawnpiaktu hruaitu vialte kan rian cu zultu ṭha sersiam kha si. Anai kha Unstuck timi cauk rel le Khrihfabu zei ruang dah thih thluahmah ti cu pastor te cu kan lungre thei bik si cu mu. Kan bu te hna zong he zei can dah nun lai ti kha hmaan te kan ruah ko ahcun kan lungre thei cu a ruang cu cungcin te phoih ṭhi rual pawl he degree an la lai tu he an kan chuahtak thluahmah cang lai cu. Nanmah kanmah rual duhsah tein kan passport chiah lai cu si ko lo mei. Mah cucun DFW khuasa kho lo pawl kha Indiana nan pem te lai cu. Mah cun nan fale degree la pawl kha Austin ah rian an sok te lai i Khrihfabu hi zei can dah hmunh lai ti hohmanh nih kan thei kho lo. Sikon ah zeidah kan tuah lai ti kha si. Cucaah cun ka chim lengmang mi kum 18 lawng kan kut chungah zumtu ṭha sernak caan ṭha kan ngeihmi hi nu le pa hna le Khrihfabu hruaitu hna nih hin lo lak taktak in um i cawnpiak lo kan um hna dingmi cu paam tuk. Paam tuk. Kum 18 an luan i college an va phak ahcun kan a felmi an fel cang lai i fel lomi cu an va len cang ko lai. Cucaah cun kan fale pawl hi a herhmi cu an an herhmi fimthiamnak an ngah khawhnak hnga ding nak nakin an fimthiamnak kha Pathian ca hmang duhmi zumtu ṭha an chuahnak ding tiang i cawnpiak kha nu le pa le Khrihfabu rian rak si cu. Kannih cu pawcawmnak ṭha te an ngeih khawh i va ṭha te amah nak i upu deuh a daw hngami a vat khawh nak hnga daw thla kan campiak hna cu. Sual lo mei? Upa vat he dudu lang kai hna he ka cian ning hi khuaruahhar si. Lai lei ahcun kan fanu va ca ti kan ham hmanh ah hin ramdang ah kal a kal i nupi a tong ti lomi a dawt lai ti bak mi kha kan vatter hna cu. Cucaah cun kan fale ca kan saduhthah hi rian ṭha te ngah te seh law nupi ṭha te ṭhi te seh law innchungkhar khar felfai ten i zohkhenh te seh tinak nakin fimthiamnak Bawipa sin tampi in ngah seh law a fimthiamnak vialte kha sunparnak ca hmang te seh ti kha nu le pa le Khrihfabu kan saduhthah a si ding si. Rian tham cu ngaingai te na ṭuan na ṭuan lai na ei na ei lai pei na thih ko lai cu. Ngol cang te a ka ti. E Efesa 13 ka van pe ta lai. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan i fun dih usih ti. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sannak taktak zong kha kan phan ve lai a ti. A donghnak te kan hmuhmi cu Khrihfabu Khrihfabu i a hmuitinh nih a herhmi cu aa peh zungzal le cawnpiaknak kha kan hnulei ah kan rak tuah cang caah khan kan ngol cang lai ti kha ngah lo i cawnpiak zungzal a hau i mah te tu hi Laimi ca cu a har taktak. Laimi cu rian har thingtlangpi cawi kho na lo van cawi i khi kan zei poi lo cu van cawi van cawi i phuk ngol i chun ni tla i dinh khi kan huam. Mah cu facang mu thim ter i chun ni tla te thim ter cu a huam in kan huam lo cu facang mu cu rit mi zong si lo cu mu kan huat mi cu pehzul tein rian tuan zungzal hi Laimi thlarau nih duh lo. Caw leng leng khat thing lamthlang ah khat tut i um ko keng puak deng an rawl lo bakin hon chuah hon chuah e chun nazi hlei hnih lim e zan lei pi tiang hu thaw chuah i din huar ko kha a huam phun kan si. Mah ca cu Pathian rian hi ai puang a si ve nak cu innchungkhar khar zong ah hin cat lo tein zing chun zan i cawnpiak zungzal a hau e. Kei hna ka lungdongh bik mi cu pastor tuan lungdong tuk a si nak cu a zeitik te a theipar kan zun ti zong um bal hlah. Lungthiang taktak i lungtling te kan in cawnpiak mi hna zong nan malh chin lengmang tawn i ai zam hi zei ha cang a zei le a zei cu he kan non nok ti kha a fawi te. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zumhtlak tein cat lo tein zultu ṭha lamkaltu ṭha an chuah khawh nakhnga he i cawnpiak zungzal u ti kha a kan cawnpiak mi a si. Cucaah cun next slide ah kan van zoh lai i a tawinak kan chim si ahcun cheukhat hrilhfiah pawl phungchim thiam pawl nih a kan ti tawnmi cu cheukhat cu pastor ah a ser hna, cheukhat cu evangelist ah a ser hna, cheukhat cu cawnpiaktu ah a ser hna tiin khin pastor va si khi thlarau laksawng a ngahmi si, evangelist si kha thlarau laksawng ah a ngahmi si tiah hrilhfiah kan rak tuah tawn i Efesa zawn ah cu a hmaan lo ma khakha. Efesa zawn ah cun zeitu khi dah chim ti si ahcun a thisen in a tlanhmi Khrihfabu nih a rian tak a ṭuan khawh nakhnga ding caah khan pastor ca i a timi minung pawl kha Khrihfabu ah hon pumh hna ti tu khi si. Evangelist ṭhaṭha kha Khrihfabu ah hon pumh hna i zultu ṭha vialte kha Khrihfabu ah hon pumh hna i cuticun anmah le thiammi cio khan Khrihfabu kha an ṭhawnter i sunparnak rian a ṭuan e ti khi si. Kei le senior le nan ka lak lo eh Kevin pa min chim hi kei cu singkui te ka e tumbik pa nih pastor pi singkui te cu au ti hlah ka ti nan ka vai vuan cu me singkui te tiri ko ning maw kei le senior le singkui hi kan zoh law hai phai zi phai zo khua phai pahnih khua pakhat ko lo ma ma kha ka khua dang cio khan pastor ah kha rak kan ser ko cu Makha pastor a ṭuanmi khuadang cio kha dawkaw BBC ah hon kan pumh i BBC thluachuah kan si cu tu he ngaingai te ah si ko lo maw? Nanmah cio zong hi aw ṭha ṭha khua kip aw ṭha vialte khua kip a pawkau mi vialte hon kan pumh i Christmas hrim cu tangka kan dih tuk hi tuak ko lo capo sunparnak ca hon kan pumh dih hi zeidah si rian ṭha ṭuan ding ah si. Cucaah cu hi hi cheukhat cu prophet a ser hna timi nak nak hin prophet tampi hi Khrihfabu chungah thluachuah a hon pek hna i a prophet tu kha Khrihfabu ah thluachuah a hon pekmi si. A pastor tu hi Khrihfabu a hon pekmi khi si. Khrihfabu kha ṭhawnnak ding ca kha a focus mi si. Cu tikah zei can dah cu rian cu kan ṭuan lai ti tikah khan kan thih hlan lo kan ṭuan lai i Bawipa a rat hlan lo tiang kan ṭuan lai. Kan van next tuah lai i zeidah kan hmuh ti ahcun ah zeitik dah ah Zeicaah dah cucu cu hruaitu ṭhaṭha cu Khrihfabu cu hon pek hna rian ṭha ṭuan dingah kan van next tuah lai i ah zei can dah cu rian cu an ṭuan lai? Zei can dah kan ṭuan lai? Caan dongh hlan lo kan ṭuan lai. Lo me Khrihfabu he kan hnu lei crusade kan peng kan tuah cang ai za cang ti um lo. Pe zungzal si ko lai zei ti awk ṭha in he ko si ko lai thi tiang zumh tlak nih thluachuah an hmuh te lai e te. A donghnak te minute 4 caan ka van fir ta lai e. Um, Kan van nek lawlaw lai maw? Ka rau sual lai. Nihin zumtu hi ziah dam men a ṭhawngmi kan si khawh ve lo ti question si ti Laimi cu kan van nek ta lai mu. Tu lio ah hin siaherh ngai in cawnpiaknak pawl ka chimmi kan chimh ta hna lai. Tu kum chung hi phung ka chim ti sual lo. Ka van tenh ta lai. Hmai zarh kha thla ka campiak te ni khat ni kha Australia ka kal cang lai. Zarh hnih chung cawnpiaknak kan va nei lai. Atu refugee pawl hi trauma event timi kan luan ciami kan tonmi lungretheihnak ruangah hin US ah hin trauma ti lai holh um lo ca keimah nih cun a ngangmi ah kan i chuah tiah ka leh. Ngangmi ah kan i chuah. Cu cu trauma cu zei nih khin dah chuahter ti si cun chungkhar rak har tuknak te hna, lungre rak theih tuknak te hna, si rak fah tuk te hna nak nih hin a chuahter i cun Malaysia te hna kan kal tikah thinphan dai lo in kan um. US kan rat ṭhan tikah hmailei kong ah Mirang holh kan thiam lo, ruahchannak a cah tikah hin minung hi refugee trauma an ti i lungdong pepupi balah ṭhat thau ko bupi in hin zeihmanh tuah huam lomi a ṭhu sawsawh i ka paw ka cawm phuah cun a za a duhmi paoh cang ko seh timi minung ah an i chuah ti si. Cu zawtnak a ngeimi pawl cu an lu fak na lo an lu ri, an paw fak na lo an paw fak, an paw fak peng i sekhan an i piah zawtnak an ngei bal lo. An ṭah he a chuak zungzal capo seipak zong an ṭah chuak ti si. Thinphannak rumro ko hi an ruat i zei si hngalh lo zong an lau peng. Van hmun pa zong khan hin kha ka chim i van hmun nu nih kan zunzun nak ka ti van theih hong puak cia me ma ka lau ning cu ti mi refugee zawtnak si ko lai te ka lung chung zong ka ruah pah. Zei hmuh paoh hi an lau ti si cu. Lian Do Dal chimnak ah cun an nu nih an voih phut ti aa ceh tal an aa ceh sual man an pa nih hin ha a ti ti cu. Refugee zawtnak cu an rak zawt tuk nak khan zei paoh kha lau phun an ruah ti. An ngaih a chia zungzal. A luan cia harnak le buainak rumro kha an ruat peng. Hmailei ruahchannak kong nak a luan cia kong an buai. Zei kong hmanh ceih an zuam ti lo. An huam tawnmi thil kha an huam ti lo. Zeihmanh kha kan i hlei ṭung lai lo timi lungput an nei. Cun an pum ah khawndennak um lo zong an pum te hna hi a zei le a zei khi dik a fak i an ruahchannak a tlau i an mang a chia zungzal ti si. Nan nih nan mangchia bal ve maw ka thei lo. Mangchia lengmang buainak le ṭihnak lei lawng te kha khua an ruah zong an duh deuh, ceih zong an huam deuh mi a si. An ning hngilh kho lo i an ning helh laklawh ahcun hloh khawh zong an si hoi lo. Hngilh lo si lo le hngilh tuk in an um a ti. Cun a luan ciami kong harnak kong van ceihpi sual ah hin an thin a tawi i an thin a sau lo i hawi sin ah teltum an duh ti lo. Ma cucun an lung a dong, an huam tawnmi thil tuah zong kha an huam lo thluahmah i vawlei ah hin nunnak sersiamnak tuah kha an zuam ti lo i a cangmi paoh cang ko seh tiah an it sawsawh i sofa ṭhutdan cungah kha donghnak cun an it i zei va tuah zong khi huam ti hlah, rian ṭuan ṭin ih phun in khan an nunnak a dong e ti hi refugee trauma, refugee nanmah kanmah bantuk refugee paoh nih hin kan tonmi damlonak a si. Cucaah cun hi damlonak chung hin kan chuah khawhnak hnga ding caah Johan a ngan 8:32 nih timi cu, cucaah Jesuh nih amah a zumtu Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si, biatak kha nan hngalh lai i zeiti biatak nih cun aan luatter hna lai a ti. Cucaah cun hi BBC Khrihfabu hi a ṭhawng i sunparnak ca rian ṭuan khomi a si nak hnga ding caah hin refugee trauma a zawmi lawngte kan umnak a si caah kha kan zawnnak kha kan dam a herh. Hawi sin ah chuak duh ti lomi na si cun na chuah hau. Khrihfabu a ṭan huam lomi si cun na ṭan hau. Hi damnak ding hi zei lawng dah luat khawh si ti si ahcun hawi sin chuah lawknak, hawi sin i pumhnak, Pathian bia ngaihnak, lente i celhnak, si ko lo maw? Biakinn i pumhnak le Pathian bia i ruahnak hin dam khawhmi zawtnak a si. Cu na dam hlan lo paohpaoh cu hit beng pin na um zungzal ko, zeitik hmanh na lungpan lai lo i zeihmanh na huam lo chin thluahmah lai hnu ahcun Mirang nih isolate an ti. Mi he naa ṭhen lai i mah pawcawmnak ca lawng a nungmi naa chuah lai i cu bantuk zumtu kan tam tuk cu cun cu Khrihfabu cu a der cang lai i Bawipa nih a tinhpiakmi hmun kha a phan kho lai lo. Cucaah cun tuchun ah sau nawn tein van langhter ka duhmi cu nihin kan dam lonak a luan ciami thilrit ruangah Laimi cu a zawmi kan si hi philh hlah usih. Hi chungin hin kan ruahchannak a dong maw ti ahcun dong hlah, zeicah Bawipa biatak kan theih si si ahcun cu chung cun cu saltannak chung cun Bawipa nih a kan luatter lai i hi Khrihfabu chungah hin nan parang cio nan nan chuahpi lai, kan parang cio kan chuahpi lai i pei hi Khrihfabu BBC Khrihfabu cu zultu ṭha tampi pennak rian a ṭuanmi tampi chuahnak hmun ah a cang ko lai ti kha hi Efesa Bible nih hin a kan cawnpiakmi ṭuanvo a si caah nu le pa le hruaitu vialte nih Khrihfabu hi zeidah a si, zeidah a tuah awk si ti kha i tlaih zungzal hna usih law ka van kaltakmi ka bia te unstuck timi cauk nih timi cu zei ruang dah Khrihfabu hi a kal khawh ti lo, a thih timi an timi cu pakhatnak ah Khrihfabu i hruaitu pastor cu leader, preacher, pastoral a si pastor a si lai. Khrihfabu caah vision a nei lai, Bible ningin a hruai lai i cu Bible biatak cu a cawnpiak hna lai, a member kha ṭha tein a zohkhenh hna lai. Cucu Khrihfabu cu US ah hin a nung. A thimi Khrihfabu pawl hi zeidah an si ti si, an pastor hi zeitindah an hman hna ti si ahcun pastor, preacher, leader an hman hna. A hmasa bik ahcun kan pastor hi kanmah nih kanmah tu hi rak kan zohkhenh seh ti duh nun an nei. A pahnihnak ah anmah herhhai pawl bawm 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 hnu ah khan thawngṭha tlawmpal te hoi chimh. Mah hnu ah rian ṭuan usih ti leader kong he cu a hnu bik ah a huam si le chim te seh, a huam si tiah chim te hlah seh timi lungput an nei. Cu bu paoh cun thi tawn. Cucun Laimi zong kan khuaruah kan thlen haumi cu pastor te nih hin kannih cu cawng ve mi Khrihfabu ca vision ngei ve mi kan si caah leadership in kan chimmi pawl he nan ruah nan kan ruahpi le nan kan tuahpi hau cu. Cu hna Bawipa biatak kan in chimh hna lai i nan pumsa chungkhar lungretheihnak herhhai kan in bawmhmi hna hi cu donghnak ministry te khi dawh si cu. Kan nih Laimi rianṭuannak ahcun chungkhar herhhai tu kha number one ah kan chia, biatak kan i cawnpiak ti lo i hmailei kalnak kong zong kan tuak ti lo caah Laibu he cawl khawh lonak si. Cucaah cun chungtel vialte, hruaitu vialte, mino vialte nih hi Khrihfabu hi sunparnak caah Bawipa nih duhmi si a kal khawhnak hnga ding caah hin kan dam a hau i kan damnak ding caah biatak kan herh ti kha tuchun kan cawn khomi siseh law Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Alawm.